Dung di. Élé tuyébo. Édé milik koto akon sé. Odokké arédé milikto. Aldiyém sin dungamang, bandor kuri sé kinda. Kumule adam kap seriuk seriuk ge sertal dakji. Bolo tu adai. Sa hukka ané lenna dung. Among kajjo ko. Arasut ko muluk arto. Arto arasut ko muluk. Kuyak dém lapa kuye. Élé kuyak do kita ge okai líkto, tagdung líkto ka. Édé édé. Milai líkto. Na okai bé milai líkto lapa. Among kajang muluk poto. Muluk tabung. Tamne dalém dekko le tu, dekko turkol lagidak. Odokké sagoli dé. Sagoli dé kadanna dula mana. Dopa dok pun moto gangam dok. Moloko nong leyam supak ké poto sayo e. Kumurang apok e sel lain dakun. Telung telung le poi, kok sanggup do poi. Ngadi ne dolu to kumang besi ke. Prai July dokké supakpé niramis sopoi dol dubo. Itu ne ngomang dolung kerlo. Todang ne. Ampi len len du ne. Ghore ghore. Photo kuri dei. Photo mar ram sula. 100 poisang biyém dak, ako aro odulo ya turmul 200 ko biyém dak. Ayém. 1000 ko payém dak. Aro Ai dém édém dekko dori ko. Agote bibo émna lop lagi. Dilo ama. Eta kon kindang mamo. গছ-গছনি নথকাৰ কাৰণে অক্সিজেনটো কম হ'ব। অক্সিজেনটো কম হৈছে, মানুহ বেমাৰ আজাৰটো বৃদ্ধি হৈ আছে। এইকাৰণে এইবোৰ বিষয় লেনমৰু বা। Émnang nang jat jat donam tu ai ko bu lelu dang na. Bandor sokkom sin leamo émpi aglu sar kedi émpi nye ko tek sotang. Émpé. Bandor ko kabo dan ma aldi mai no alguti ko lela ma amo ko munsadak. Enge ko lela ma amo ko munsadak. Iko at ko rui aja tak ko lukke neri ngana. Nisinda. Lom nang para ema. Aye bui.